Բարեւ։ Այս տարի մէջս մեծ փափաք մը կար Երուսաղէմ երթալու։ Երուսաղէմ երթալ, Յիսուսի գերեզմանը տեսնել, ատ լոյսին հոն ըլլալ, մոմը ես վառեմ եւ հետս բերեմ։ Չեմ գիտեր, ասանկ փափաք մը կար մէջս։ Որ ճամբու որ դիմեցի, չյաջողեցայ։ Նախ երկրի կացութիւնը, յետոյ ուրիշ ճամբաներով եթէ երթալու գալու ըլլամ, վերջն չեմ գիտեր, շիտակը վախցայ ալ քիչ մը։ Երէկ աղջիկս եւ փեսաս լսեր են, որ կազմակերպութիւն մը ուխտագնացութիւն պատրաստեր են դէպի գիւղերը, երէկ ռումերուն Յիսուսի գերեզմանին օրը ըսելով։ Եկան, ըսին, որ կ'երթաս թէ չէ, նախ ըսի, որ չէ, չեմ երթար, յետոյ ըսի, որ ինչու չերթամ, ելայ գացի։ Բաւական հեռու գիւղեր այցելեցինք, շատ հեռու էին, անձրեւ, պաղ, փոթորիկ, իսկապէս շատ ալ պաղ էր, բայց հաճելի էր։ Պասին իջանք, իջանք, ելանք։ Ամէն մէկ եկեղեցի, որ այցելեցինք, մէկը մէկէն աղուոր էր։ Սկիզբի եկեղեցիները, որ այցելեցինք, տակաւին սկսած չէր ժամերգութիւնը, բայց պատրաստութեան վրայ էին, շատ խորհրդաւոր էր եւ շատ գեղեցիկ։ Կային եկեղեցիներ, որոնք երբ որ նստայ, ելլել չուզեցի շիտակը։ Կարծես թէ հոգին հոն հանգչեցաւ։ Զարմանալի բան մըն է, ամէնն ալ եկեղեցի են, ամէնն ալ վանք են, բայց երբեմն շատ հանգիստ կը զգաս։ Առանց խօսելու, առանց բան մը ընելու, կը կարծես, որ հոգին դէպի երկինք ելաւ եւ սկսաւ խօսիլ Աստուծոյ հետ։ Ասանկ տարբեր բան մը կը զգաս, հրեշտակներու հետ կ'ըլլաս կարծես, ուրիշ բան մըն է։ Կամաց-կամաց սկսանք ուրիշ վանքեր, եկեղեցիներ այցելել եւ սկսած էր արդէն Յիսուսի գերեզմանը, սկսած էին արդէն երգեցողութիւնը, ասի, ժամերգութիւնը, բանը, տեղեր հասանք, որ անկարելի էր այլեւս ներս մտնալ։ Ինքնաշարժեր վրայ վրայի, մարդիկ վրայ վրայի, անձրեւին տակը այնպէս մը կեցած էին, որ հոգերնին չէր, ոչ անձրեւը, ոչ հովը, ոչ մէկ բանը։ Ոեւէ մէկուն ալ միտքէն չէր անցներ, որ վաղը կը հիւանդանանք ըսելով։ Մենք ալ անոնց մէջը մտանք, տեղ գրաւեցինք, ըրինք, վերջաւորութեան, ամենավերջը 8-9 եկեղեցի պտտեցանք շիտակը, բայց եկեղեցիները ամէնն ալ ուշ սկսեցան, ոեւէ մէկը կանուխ սկսած չէր։ Վերջին եկեղեցին, որ հասանք, Պալաման, հոյակապ վանք մըն է, շատ գեղեցիկ տեղ մըն է։ Ես ասկէ առաջ աս բոլորը այցելած եմ, սակայն այս տօնի առիթով չէ, տօնի առթիւ ուրիշ տեսակ բան մըն է։ Եկեղեցին, ատ զանգին ձայնը, երգեցողութիւնը, ժողովուրդը, ուրիշ տեսակ բան մըն է։ Երբ որ հասանք հոն, դարձեալ տեղ չկայ, բայց սկսած էր ժամերգութիւնը, սկսած էր պատարագը, սկսած էր Յիսուսի գերեզմանը, երգեցողութիւնը, ատ էրիկ մարդոց ձայնը, զարմանալի երգչախումբ մըն էր շիտակը։ Ինքզինքդ կը զգաս, որ ուրիշ երկիր ես, ուրիշ աշխարհ ես, ուրիշ տեղ մըն ես, շատ աղուոր էր։ Կը մաղթեմ, որ ամէն մարդ կարենայ աս տեսակ օրերուն, աս տեսակ եկեղեցիները երթան եւ այցելեն։ Կ'ըսեն, որ բոլոր տարին եկեղեցի չգացողը Յիսուսի գերեզմանին անպայման կ'երթայ, եւ իսկապէս ալ այդպէս է։ Յիսուսի գերեզմանը ուրիշ տեսակ բան մըն է, ուրիշ տեսակ զգացումն է, որ մարդու մէջը կը մտնայ։ Հաւատա կամ մի հաւատար, բայց աս զգացումը քու մէջդ կը մտնայ անպայման։ Կը մաղթենք, որ մեր բոլորին աղօթք ընէր, վստահ եմ, որ բոլորին, բոլորին, որ Աստուած ուզէ գալ տարի ամէն բան լաւ ըլլայ, երկրի կացութիւնը լաւ ըլլայ, եւ մենք բոլորս երթանք Երուսաղէմ, Յիսուսի գերեզմանին ներկայ ըլլանք, եւ ատ լոյսը, Յիսուսի գերեզմանին լոյսը, ատ մոմերը մենք վառենք եւ մենք մեր ձեռքովը մեր երկիրը բերենք, մեր տուներուն մէջ դնենք։ Յիսուսի յոյսը, հաւատքը չի վերջանար։ Մնացէք բարով։